Insung Maicham, November tarik 26. A thupi: A tawp tun a poimaw. Changtel: Philippite bung 3 chang 14. Khrista Jesu ah van lam ah Pathian kona sâng tak kipâkman chu mu dingin kunglam chu ka del ham ham ahi. America gam ah kitaitêkna pakhat ah chun Bill Broadhurst chu a pang a, a tai lai chun a kenggu a na, a pûk mai a, haksa kawm kawm in a tai tho tho a, a tawp ah chun a tai tung ham ham hi. A kitaitêknau ah kipâkman pakhatna tungtu Roger chun a kipâkman don chu a la dok a, Kei uh chu bailam tak in tiamchan ka tung u, nang chun natna nei pum in la tung ham ham a, kei uh sâng in zia kipâkman hi la chang tâk zawi, ti'n Bill Broadhurst chu a lan ta ahi. Gingtu hinkhua inle a tai hat pen hite hi a poimaw pen pua, a tawp tiang a tai hi a poimaw zaw chu ahi. A bul hoi tak ah tai, a lak law lai ah haisan zingte hi mu ding a um sek ua, a til ah bang gual in tai hat in lopi maleu le, a tawp a tun diak lo chun a bawlphatsateu khan umzia nei diak lo ahi. Mi khenkhatte chu a bul pan hoilo ma ma, sual in a noi zep nung ah bul pan kit bep ahiu a, himaleh, nungtawl leh vâkmang um kei lo in a tawp tiang in a do sek ui. Zia gual a tawp tungte chu a bul hoi deu ah a pan a, a tawp tiang tunglote sâng in a dinmun uh a doi um diak zawi. Gingtu hinkhua ah hin haksatna, beidonnate, thêmna leh buaina chi chuam chuam in ei nuai sek maleh, det tak ah um hitiu in, a tawp ah kipâkman chu chang ngei ding i hiu.